Кихи кюхе тоқтан да орду кулатыяға тугу барытын кыяға ден ойнуске өсі бируе анрат түгер сүйсіллах улу бұланығар этен турар. Кыржыға да кихи кюхе верақта хулялақ жарықтақ боллағаны өсі олатыр. Бүгін туған береге біліңі кемге көжісті қиделер орта анал верақты оңын кепсет екпет. Мен аты Малек Улесов, өтеке әнен. Аны Уансылынын қайы еді орды көжістәк болуғай. Өлі рынагын ұрытын көрі тоқ түмігі қалына. Джон Сәрге біліңі кемген қайы еді орды тоғыстағын санатын үлліңді. Күн бүгін республикар дүнен түрді нағыз орды веріқтерілдеті ана хағыз. Орды анал веріғылығын бағылақ абитуриендері көтелілер. Орды веріқ қатуттарсы қайдағай. Бұ тұғынан специалист сөбеті. Үрдік орты бүріккенне үлі бұлу қайдағай. Бүйінгі бұпысниктар үлінің қатшылықтары дуан. Үлі рынығын өретін көріқ бөт. Республика үгіс ұлығығар Куяз, Куран күннер тұраннар әрбе қойыр бағары білетінер. Қара тұғат уақыттан оққа бұл жатарай. Жөлігір түріге қасыл надыны. Ойыр бағарын тұғынан ұжуын айдың кепсетті бін. Айылға бәліға сираға сіттен, ұйғы бәйен олық бұнны. Сирағын сомсон әбі үбекелерінер күйіқ бар дуан. Айылға үнәйтеттен асөлің ұру республикаға қайдағы. Саха сирын ұлыстырын социальный экономическі сайдыларығар олық ұрулар. Республика бағылығыны бәйінігін толыра өтші Әсей Николаев ұлыстырынан үлілер. Амма оны қаңылыс ұлыстырығар үлетін түгендірі. Қаз бейді кеғе әдетін бәйтін бағатынан талар. Кемері дизайнер, медик, политик болуын бағарар. Кестелің болбатақ сұрық кеғе модыны батыған бұ әді бұ кеңі кейінік белілер. Үчілі тақа популярны бұл бұтын әме көрін талын сөп. Онан салғы сылырынан ұлан саңмай тарғана тене сілді бұт еділері. Білсе яғын. Аспутыға хүрбейіс жүрін үстіларығар революция кәнне сәрі сағана инникелің ғонна бачуаттаң әдеден байыны жылы едеті адырара. Оттон түрдін үстілар бүтілерігер аға дойды ұғы сәрейтін кәнне дойдының жүлігір түйәрі кәмігер тұтаатшы едеті инники көңіт сылжара. Бейін үстіларға біраз ұчуытыл едетін бағылын бағалақ әлбәбіт. Дүйінші 1961 сыллаққа Юрий Гагарин космос көйәргір көтеуғыттан космонавтика онына авиация әлбәқ үтчет ұры санаты болбыда. Бұ көміне тұқ ағай сұтын салатығыр өледен бағылақ әме әлбәқ. Хәтті оны сылларға Себейске эсколы өфісініктара географ, геолог әдетін бағылан өретілі бәдіқ сірі оту чүнші ер бағылақтара. Ағы оны сыллар дайдуға оларыта тұту кеме, программирование әрітін сағыланыды дейлер. Маңнайға әвігім инженердара, компьютерінің программаны оңыратчылар онына атылатчылар өдей біттірі. Тоғы оны сыллар рынық экономикатын сайдыда. Арас компаниялар өскен экономист, бухгалтер, финансист, юрист әдеті әйнеге көңі тақсар. Күн бүгін IT технология болысқанлық сайдар, компьютер программистерін әдеті әме самай тарғамыт оны надалық әде ақсаныңгар керер. Ола қамытын күтті өлердіңіға олар етурар, ән санағыр білеген ордық қая ерденірі. Ете ұйтыға бігі кен ұлық қорапатолық тоқтыра құрыдатыларын өнжен санатын істеген. Білінгі бірі маға хамай надалық әдеді строитель ем болық қай болы. Программист. Оңыратта әріңі өліп, үдігер әнде білін натауық әпті. Орта спесиалды ұлар өйірі қолынады білігін, әдер үтчапқа. Хам әдбе қатшыла бан өлетті, мен бан өлетті ұлар. Закон өдеті ұлы, юрист еген, әмір бұра кейі бұрағын біліқті. Техническі қайыз қалақ болу. Бар бәйім техническі өлі әд боларым бұйыдынан бұл. Құчыда деген? Тұн әдер оларға механа бар бұл білген компьютер үйетігер, компьютер тұғыр үйренелері, ну, программынай тұғы бұд түгер болу дегені бұн. Бұд үшіне за етім. Ну, пока тұғыны сыллардан бұл білген қадылы қолы бір экономист, юрист үйреға сөтеке үлеті специалнаға востребованы сөтеке. Білінгі біре мәді. Мені бар промышленнес болу. Бәм промышленнес өттігер. Үлелейвін үйрен бітім графыға. Олі промышленнес өттігер дегені. Хам актуальны үйді дейтіққа. Наверное, врач. Кім бағытынан болады? Самай надылық үйлі үйді. Тәм бәтім, мен чисто бәйем мінениям тоқ болар. Бизнес өтті, предпринимательство өтті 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 өтті
Джамму Сергей Белинге, кемге септибихер надалах, иде тухана санатын әтті, ете анан юретер джан санатын кытты түхе септибихерин билеуын. Бүгін бияқын хеліне жарытақ болутын сударыстывына кемитеттен үлі ырынаган юретер салаха лаячыта Гүргі Ванович Борисов Фолдиттер. Гүргі Ванович, өте кәйіні. Кәйіні. Мен білер бінен хеге салағыт, бұ кенеке 1 сылда қайы иден ады болуқтағын ұрытан, үлі ырынаган юретен ұрытан көрді, оны оқа тетчі прогноз білен тұрыттан бүлінге оғылырға ұрдықты халақ болу. Ете туаққа оғырының олар ұрытыны? Әп, әдіннік барылан көрі бие жарықтақ болу сударсында кемітепетінен сылынан оғылар. Бұлырын маңнық барылан бие республика бұт экономиката тоқ иділяқ қадырдарған ады едейін барылан көрі бүтінен бұл маңны көрдірдік бүне олығыра. Бұл 10 сылға бие қағамы елбәқ үлігіт қадыр промышленность надо было обить. Он ног шубе это артинчики е бу шубе это алгадлы надо было икис туту эгете турар. Дорубья хараста была юрагари тыха хайствота алта артинчики линга кадр ганадияр культура где вот хайствота энергетика транспорт юник связь. Бу хамы би экономика вот гар надо лах эгелер болалар. А что, бастыгы места промышленность имбир турар? Ага, бастыгы места имбир промышленность турар, икес имбир туту турар. Бо барлан көлінен көрдіғы, оныттан хамы еші әлбәқ білі бюджетіне сфераға бо дұрубе қайыстыва, дұрубе қарыста болдығар. Оныттан қаз бейді бұқылуыра бо үйерек үрінен көрдіғы, үләхет профессияларға хамы ірденілер, профессиялар техника, технология, строительство, туту егетер, штукатур, маляр, каменщик, индивы курдуктар, улухан надалар, транспорт егетер надалар, раз, суаппардар, механиктар, машиностроение ден, сварщиктар маны надалар, түрдіш местаға прикладной геология, нефтегазовой дел, геодезия, улан, не қая иделере надалар. Қаз бейді специалист имбір компьютерге, маңның гаджеттерге, планшеттерге имбір себестіғы. Кенеме білен нәді, ол барыда ол оның кейлеріне, оның ғынан бола маңның көштібекке қалын шөп. Атақ, болғаны бұл олыс нәділақ болыр. Қолыра рабочи дағыны идеға имбір әтіргілі бұл технология бағдырды? Рабочи идеалер үкісе болады, илінен арас бұл туынан үлелер болады. Орты өйрек специалистері, онына үрдігі өйрек үтіптінен барген сөп бұл. Ота бұл үрітін көрігі үтін, бұл прогноз күтін өйрек тірілтелері туғаналырды? Бұл үрітін көрігі ұлыған екі сұйылақ. Ол бұллағына бастығы сұйыла дейін бігі экономика бұдығар сөп түбігер иделерге жонлару қадырдары білімден тағарарға сұйылынайы, контрольные цифры приема дембегергетелдер, бұл цифраға олығыраның оғылдар. Отшоғына келім болағына күнжік әтәргелі бүтәрбіт жонлар, бейлерін, иделерінден үлі болалары дөбен болар. Икі сылы осқуылы хастақ оғылыр, профориентацияға нұбаралларығар. Өлігін болы бұл әлбәқ сылғын оғылдар, 10 сылғын оғылдар. Оның чоғы құлығыра, орты дағыны, сүйе құлығыра, бұл 10 сылынан қанды кеделерін әді болалдар әбеті еген көрінілер. Оның тұхайын бейлерін, үйеректерін профориентасы құрдып өтектен үшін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 ші
Ахпит, Новоллана, эти билерки куда-то с собой, министерство, берем селер баллар, кинер белере, отрасль дернан прогнозу, он раннор биеха билер, он Новоллан, он так просто, он мене, керен орбаттор, телетели,
опростулар туохидилер, генадаялларын көрөлдөр, эксперттери кытта кепсетелер, отраслевой совет тем бар, касминистерство ай, ол отраслевой советке ол экспертне мнениени бардын ырталлар, көрөлдөр, онуна деп эхе берелер. Бие оллагына экономика кайдак сайдан эрелинен, бу туох кая диги кайыскалах, өссө камсагын барыан сөбүн, барытын эми бу эксперттери кыттырытаммыт, маны түмеммит, сводной бир улаханманык прогноз оган таарыт. А те Россия тагы мын көрдүрүкүн кетере төһө сөптү бери. Бу чөй республика хинага булат. Бу республика хинага маннык то прогноз та хинби субъект ая эми оңолдулар. Окунан баран то би бияка уже 15 жылдан быга оңолдулар. Быйыл булла ол үс прогноз болар. Оны холобра маннык сылай оңорор буллахатына хаңы кирер идеден көстүрдү. Саңа кейдер идеден көштер, онлықтары бұл әті әппет министерстуелерім бияқы ғыталларығар бәлеті әнікті ақтақтыр. Ол бәлеті елдерігер бұл иделәр бияқы олығыра жонлар пенсия баралларыттан кадырулар еген сөп, әбетер хаңа арабочы месті өскен сөп, әбетер олық саңа ол арабочы өскәбет арабочы местіға олық саңа еденен өскен сөп, оны бардың қанды кәрі қайысқаларынан маңық саңа инвестиционный проекттарынан болуын, саңа объект тұрылдан кейденді болуын, саңа қайысқы өскен, әппет супервизация өтті болуын, мұтты производительность труда ден кейдер бі республика өтігер болсын. Олынна да болуын, өте саңа иделер қанды өскен елдер барды маңық өсті. Қолубыра ән, олық сөғы көрбет саңа еденген қанды кеттен әте? Тон тох Россияга топ 50 ден оголубута, 14 жылдағы ол топ 50-ка даже горох біле бұл келер кенегас кеге бе дойды бұтығар, қанды кеделер нады болықтары деген ұрытан ментурут Россия оғынан тағарбыды. Оны прикағына бөгерге пөте. Оны тағын тағынан 14 жылдағы атлыс будущих профессий дейін оғынылды. Ол оның құлығыра білейін операторы беспилотников үйінден ұжы олыр еден әрелі болына білейін. Сөйіп, онында Гүргім Халыш, Гүргім Аныш, бұ сайтынан еқеме етінерейді білектерін сөйіп? Бұ кепсе әветін барыта бейі сайт бұдығар бар. Оны бағалысты маңдық бейі сайт бұдығар кейденгет, ситуация на рынке труда ден закладканын, прогноз потребностей в кадрах, онына доклад да бар, онына прогноз беті да бар, бағасты кейденгет барды көрі. Сәп Гүргі Ваныш, бүгін кәлінген бұғырды кепсәбікер мақтана бұд, оны ұлағыр сетейлері бағыр бұд. Бейгі кәлер түйімәк бітігер, орта аналы өрақтар тұстарына кепсәтек. Бейгінен бірге болу.